Autonomous Council EM Ritesh Enghi Senso Bey ahavar an kahumri dam. Jirikindeng Rongchejeng arong adung thengpi kanghong motor kenepdun long. Bokolia raikom abangphu atum Babul Borbhunian ahem kakuruk dam pen araki ahormu kelong dam. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Socheng Dhenta constituency kaparlo, Thedong, Tharibasa, Nola So lapen Sambheti pen chenglok Senso Bey arong alangsun along an Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi humri damsi, non kevangji Arkoi niphai 22 arni Ahutoli ahavar alongsi EM Public Interaction Program kapaman ponji arni kachetongdunji aphan rat atum pen kachethan kachimum pon abirta pherangke pen birta nangpale. Socheng Dhenta constituency inglong arlok along kedo rong nerkep sose arat atum along an Arkoi niphai 3 arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi Senso Bey arong along an pale damsi, hadak kedo arat atum akesung keboi do-an alam kachingki kachethan padopon. Lapen Senso Bey arong alangsun along an pale damsi, an sose kapachethangji aphan chesik chedang ponpo pusi lamchak chipitekang. Lapen non kevangji Arkoi niphai 22 arni Ahutoli ahavar alongsi EM Public Interaction Program kapado ponji arni kachetongdun-etji aphan rat atum pen kachingki kachethan padopon. Pini dak Senso Bey arong, Socheng Dhenta homosti along pini dak nangkejui long, lake kopai keme pen. Lasi non laso chiklo 22 arni dak CM Interaction Program Ahutoli along program doji pu laso aphuthak si CM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangli nangpinkhat ateng pen halaso arni mei meeting network kave area atum anta arju nangji lapen nangmethang chedam nangji pu laso ajoine si pini vanglo. Si Socheng Dhenta homosti kachebaido akehaipi alangli Diphu DC office along mei dokok ajoine si alangli pini vang nangdun un-edetlo. Lapen dak alangli along cherapdun PLCC chairman PS Sangho kehai kadokave chingvai chingsai pen halaso arni kosonsi mei laso interaction program along kedunji laso aphuthak ta chingvailo. Lapen dak langsun ta melo mesen kosonsi pini dak thekdam long lapen dak rong arat atum ta melo dak padevelop nangji pu. Lasi neli department tourism ahin pen sita melo arat aning kehang ateng pen sita melo keklem ponji pen sita melo pini dak lamchak chipi ponlo. Lasi non kevangji arni sita melo nelitum dak Team Karbi Anglong CM akehai pen danglok, dak Howraghat LA Dorsing Ronghang akehai pen danglok nelitum ason ason alam ta melo kechingvai kechingsai ta dolo. Lasi alanglitum pen klem rapet dam rapet lapen dak arong arat atum pen ning isivet pen klem ponlo pulote dak ahavar ta kepachingthurji avarsai si mesen ason theklong lapen dak arong kheti pen danglok ason ason dak longle ta me-o lapen dak non kevang ahut ta me theklong. Lasi isi alam dak arong arat atum ta keklemji aning hang, laso ateng pen itum keklem ponji aphan chesik ponlo lapen Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang keja pon along alangli kepinkhat ateng pen keklem ponlo pulote chun ponvekji lasonsi theklong. Ilitum dak Senso Bey arat pini Ritesh sir kevang aphuthak ke nelitum ning aklong pensi choro parpiklo. Nelitum kechoro alamthe ke lalo ningkan 1969 aningkan Bharat Kumar Timung MAC Socheng Dhenta apharman ningkan 5 atam si do ahut alangli vangchot pen penang an aningkan dolo, ningkan 15 bak arta soselo, ningkan 30 arta dolo. Pen pini ansi alangli tourism CM alangli Ritesh Enghi sir pini kevang apot alangliphan nelitum ke ning arong pikpiklo lapen choro parpiklo. Bangso havar along rong ko-an bak do? Nelitum labangso havar along ke rong nerkep do. Nanglitum hithi barwa dak pen ko-an helo lang? Nelitum hithi abang ke arong tin si ahithi pregrep ason jo. Nornoso Ingti arong, Phangcho arong, lapen Nornoso Bey arong abang ke Parkup abojar do, hadaksi bojar chukuri dun, lapen nelitum laso Enso Bey arong, pen te Langsomepi Kro arong, pen dak BCM Terang arong abang ke Sapanula si bojar chukuri dun. Si dak pen nelitum 25 kilometer dolang. Meter ingkoi ra, kilometer ingkoi ra. Nijang Karbi Anglong Jirikindeng Police Station keparlo Rongchejeng arong adung Arkoi niphai kethom ajo jirlo apor thengpi kanghu atum amotor kenepdunlong abirta pherangke pen birta nangpale. Kedamtang achiklo Nijang Karbi Anglong Mukroh along thengpi kanghu atum lapen ingnang raikom asai ke atum angbong risim kangtang pen kachetengkheng ajok bang throk atum apran damnang. Laso alam ke aphi tame non puta thengpi kanghu atum ington vangvelang. Arkoi niphai kethom ajo jirlo apor ahut Southern Range Kheroni asai ke atum patrolling kedambom ahutsi thengpi kanghu amotor nepdun. Sitame kanghu atum kekatlap ajok nepdun longledetlo pusi pherangke atum aphan ingnam raikom asai ke atum pen than pachini. ইয়াত আমাৰ ছাৰে কোৱা মতে, মানে ছাৰে কৈছে আৰু, মানে ইনফৰমেশ্যন পাইছে আৰু, মানে এনেকৈ গাড়ী সোমাইছে বুলি। তাৰপিছত আমি ইয়াৰ পৰা ৰাতি 9 বাজি গৈছোঁ ইয়াৰ পৰা। গৈ পেলাই ৰাতি 3 বাজি এনেকৈ আমি গাড়ী ধৰিছোঁ আৰু মানে যিখিনি এৰিয়া, ৰংচেজেং এৰিয়া, আৰু আমি গাড়ীখন মানে অকুপাই কৰি লৈ আনিলোঁ গাড়ী খেৰণি অফিচত। গাড়ীটোৰ নম্বৰ আছে নেকি? নাই, একো নম্বৰ নাই। কি কাঠ পাইছে? এইটো মাকৃশাল আছে, মাকৃশাল আৰু গমাৰি আছে। 60-70 হাজাৰ টকাৰ মূল্য হ'ব। 70 হাজাৰ টকাৰ এনেকুৱা। Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo Birsingki ME School along constituencies kethom Duar Amla, Amri lapen Chinthong pen ME angdeng kacharli asomar atum penang an do. Labangso a-school pini ningkan an ke arta ningkan 49 plengtanglo. High school angdeng kacharli athai kavedet ajok heloving sita akeng pen tame kacharli a-osomar atum damnanglo. Lasi kedamtang arni Birsingki ME School along School Managing Committee atum pen paterpi ponsi Education EM Richard Tokbi along pinpur alo pidamsi local MAC mate EM Diufing Maslai pen forwarding letter ponsi IAS asai hem along pinpur alo paledam pen pini ahokpet alam kelongji lapen kachiniji aphan Assistant Inspector of School Nayan Pathak, Diphu SDPO Sansing Tokbi lapen Amri Block BMC Ajit Daimari atum Birsingki ME School adim aklong along humridam. Assistant School Inspector Nayan Pathak tame labangso ME School upgrade nangji akenangsot. Atheke ladak lo kacharli a-osomar atum keduk kesung alam chini pen report tame tokpamesi sorkar aphan prapjin pen pachinipon pusi ning kethe pen lamjai tekang. আজি মই ইয়াত বীৰচিংকি ME স্কুলত আহিছোঁ। আমাৰ কাৰ্বি আংলং District Circle Inspector of Schools মহোদয়ে মোক পঠাইছে। মই হামৰেণৰ এছিষ্টেণ্ট ইন্সপেক্টৰ হিচাপে ইয়াত আহিছোঁ। বীৰচিংকি ME স্কুলখন হাইস্কুলৰ কাৰণে আপগ্ৰেডেশ্যন কৰাৰ কাৰণে কি কৰিব পৰা যায়, আমাৰ local MAC honourable EM Shri D Uphing Maslai ছাৰে আমাৰ কাউন্সিল অথৰিটিক এইটো জনাইছিলে আৰু অনাৰেবল আমাৰ executive member education Shri ৰিচাৰ্ড টকবি ছাৰেও এই বিষয়ে আমাক নিৰ্দেশ দিছে যে এই স্কুলখন ভিজিট কৰি যদি পৰা যায় বীৰচিংকি ME স্কুলখন যাতে হাইস্কুললৈ আপগ্ৰেডেশ্যন কৰিব পৰা যায়, উন্নীত কৰিব পৰা যায় সেই বিষয়ে। গতিকে ইয়াত আহি মই ইয়াৰ স্থানীয় ৰাইজ আৰু ইয়াৰ বীৰচিংকি হাইস্কুল আজি 2 বছৰ ধৰি ইয়াৰ ল'ৰা ছোৱালীয়ে প্ৰাইভেট হিচাপে আমৰি হাইস্কুলৰ পৰা মেট্ৰিকত উত্তীৰ্ণ হৈ আছে, দেখিছোঁ আমি ৰিজাল্টখিনি পাইছোঁ, ৰিজাল্ট মোটামুটি ভাল হৈছে তেওঁলোকৰ। গতিকে এই অঞ্চলত যিহেতু উইদিন 6-7 kilometre কোনো হাইস্কুল নাই। Nearest English medium high school আছে উম্পানাই হাইস্কুল, ইয়াৰ পৰা প্ৰায় 6.5-7 কিলোমিটাৰ দূৰ হয়। গতিকে ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ ৰেইনী ছিজনত বা ইয়াত কমিউনিকেশ্যনৰ প্ৰব্লেম আছে, ৰেইনী ছিজনতো যোৱাৰ অসুবিধা হয়। গতিকে যদি পৰা যায় আমি চৰকাৰক এইটো আমাৰ ৰিপৰ্টত আমি জনাম যে পৰা যায় যদি আমি বীৰচিংকি এম ই স্কুলখন হাইস্কুললৈ আপগ্ৰেডেশ্যন কৰাৰ কাৰণে আমি আমাৰ ৰিপৰ্টত আমি সেইখিনি লিখিম। আৰু যদি সকলো ক্ৰাইটেৰিয়া ফুলফিল হয়, আশা কৰোঁ চৰকাৰে এই বিষয়ে সিদ্ধান্ত ল'ব, আমাৰ কাউন্সিল অথৰিটিয়ে এই বিষয়ে সিদ্ধান্ত লৈ বীৰচিংকি এম ই স্কুলখন যাতে হাইস্কুললৈ উন্নীত কৰিব পৰা যায়, আপগ্ৰেড কৰিব পৰা যায়, সেইখিনি আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু মই ভাবোঁ যে এইটো যদি আমি বীৰচিংকি এম ই স্কুলখন যদি ইংলিছ মিডিয়াম যিহেতু হয় বীৰচিংকি M E school, গতিকে English medium M E school, nearest M E school মই কৈছোঁৱে যে উম্পানাই হাইস্কুলে nearest M E high school হিচাপে আছে ইংলিছ মিডিয়াম, গতিকে প্ৰায় 6-7 কিলোমিটাৰ দূৰত আছে উম্পানাই। গতিকে এই অঞ্চলৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ সুবিধাৰ কাৰণে, ৰাইজৰ সুবিধাৰ কাৰণে যদি বীৰচিংকি এম ই স্কুলখন হাইস্কুললৈ আপগ্ৰেড কৰিব পৰা যায়, তেনে ইয়াৰ ল'ৰা ছোৱালী বা ইয়াৰ ৰাইজৰ বহুত সুবিধা হ'ব। গতিকে আমাৰ ৰিপৰ্টত আমি সেইখিনি কথা লিখিম আৰু এই সিদ্ধান্তটো চৰকাৰে নিশ্চয়, যদি সকলো ইয়াৰ ৰুলছ ৰেগুলেশ্যন বা নৰ্মছবিলাক ফুলফিল হয়, চৰকাৰে নিশ্চয় এটা সঠিক সিদ্ধান্ত ল'ব এইটো ক্ষেত্ৰত। Thank you. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. Second All Assam Non-Ranking Badminton Tournament 2023 in loving memory of late Klengdun Teron. 6 and 7 January 2023, venue Waisong Indoor Stadium, Dongkamukam. Organized by Lightning Club, Dongkamukam, West Karbi Anglong, in collaboration with Dongkamukam Sport Association, Dongkamukam, West Karbi Anglong. For more info, contact given on the screen. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Bokolia thana raikom atum Bokolia ahavar along Babur Borbhuyan ahem kurukdam pen raki ahormu longdam. Lapen Borbhuyan aphanta nepcheklo pusi KAT News along pherangke pen birta nangpale. Bokolia thana along kedo raikom abangphu atum ta araki ahormu kejor atum aphan pangthekponsi pini Bokolia rongsopi Babul Borbhuyan ahem along andamsi ahem arlo pen araki ahormu bhang lapen dovai amu heihui longdam. Lapen laso asai along kacherap kedo alam pen ahem ahemphu Bhuyan aphanta ahem kangsam vanvetlo pusi birta longdun. আমাৰ বকলীয়া থানাত ইনফৰমেশ্যন এটা আছিলে যে এজন মানুহে আৰু বকলীয়া অটো ষ্টেণ্ডৰ ওচৰত তেনেকে গাঞ্জা বিক্ৰী কৰে, ৰাখে আৰু কিবা টেবলেট চেবলেটো ৰাখে। তো গতিকে আমি সেই ইনফৰমেশ্যনটো পাই মই অ' চি বকলীয়া, আমি বাবুল বৰভূঞা নামৰ ব্যক্তিজনৰ ঘৰত গ'লোঁ। তেওঁৰ ঘৰটো হৈছে আতিগাঁও বকলীয়া অটো ষ্টেণ্ডৰ ওচৰত, বকলীয়া থানাৰ আণ্ডাৰত পৰে। তো গৈ পেলাই আমি হাউচ চাৰ্চ কৰিলোঁ, চাৰ্চ কৰিলোঁ, আমাৰ লগত যিখিনি প্ৰচিডিয়াৰ আমি ফ'ল' কৰিব লাগে, গোটেই প্ৰচিডিয়াৰখিনি ফ'ল' কৰি আমি চাৰ্চ কৰোঁতে সেই ঘৰৰ পৰাই আমি 1 কেজি 38 গ্ৰামছ গাঞ্জা আৰু 102 চেমপ্লেক্স টেবলেট ৰিকভাৰী কৰিব পাৰিলোঁ। আৰু যিখিনি মানে NDPSৰ মতে আমি চিজাৰখিনি চব স্পটত কৰি আৰু মানুহজনক আটক কৰি বৰ্তমান বকলীয়া থানালৈ লৈ অনা হৈছে। কিমানমান সময় ঘটনা হ'ব বাইদেউ এইটো? এইটো আপোনাৰ আমি 10:30, 11টাৰ পৰা ক'ব পাৰে 12টামান বজালৈকে বস্তুটো অপাৰেশ্যনটো চলিলে, গোটেই প্ৰচিডিউৰখিনি শেষ কৰোঁতে 1-1.5 ঘণ্টামান লাগিছে। এই বজাৰৰ মূল্যটো জানিব? বজাৰৰ মূল্য আপোনাৰ 1 কেজি 38 গ্ৰামছ 107, অলপ চাব লাগিব, মই জনাম বাৰু চাই পেলাই। হ'ব। Borlangpher Langkangsam Tokbi arong along ta than rongker karkli mesen pen kapachunji aphan kachesik kachedang pon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Karbi akhei aron barim anim kerim atum pen aningkanvang asonsi Arkoi niphai pho arni Rongker karkliji aphan arong tin ta chesek chedang ponbomlo. Lasonsi Borlangpher Langkangsam Tokbi arong along ta rong asar Biren Tokbi pen jalin ponsi Arkoi niphai pho arni Thanthili Rongker karkli mesen pen kapachunji aphan pini rong isi amekar arat atum pen karkli adim kapangthir asai klempon rinti. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklong, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.